Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí óilande onorár bái Molana Abu Anas Arkani, mudire madrasa Emdadul Ulum. Aziya eggúa onorár muúntu muktasar hádis corif loi házir óiyi. Acá gorír zedún Ruáingga báiyain baáre bútore así beggúne amólor niyote fúniyóre amól goríyum buli Allah taala fottí ek báiyaindóre amólor niyote fúni amól gorí zaibolla toufik dan gorouk. Hádis corif óilde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله. Hádise pak, e hádis corif amáre janabe Rosule Mokbul sallallahu alaihi wasallam boyan gorédde, duniyair mazé beggúnottu húciyar manúic, beggúnottu salak manúic, beggúnottu akol manúic uba, zibáye nizor nofsóre córarotire dóri, nizor nofsóre dobai, nizor nofsóre rakí di, nizor nofsóre fisá félai diyóre, eén eén amól ókkol háyate zindigir mazé goré, ze amól ín moutor baade házot aiyé. Zibáye koborot zaiyóre cánti faibó de, koboror mazé aram tái faribó de, pulsirator mazé bijili moton farai faribó de, kiyamotor maçor mazé arcór sáyar tole zaga faibó de. Endilla endilla amól ókkol ze bonda báiye goré, íba óilde húciyar manúic, íba óilde salak manúic. Añárar buzá kiyá, añára buzí de ubáre beci salak. Zibáye duniyair mazé ar zonoré dúka di fare, ar zonoré hoctó di fare, ar zonoré tokolif di fare, ar zonor muúntu boóñt di fare, íbare añára beci salak buli buzí, beci húciyar buli buzí. Mogor hádisor icára mutabek manúic uba salak, zibáye de asé zindigir mazé eén eén amól ókkol gorí fare, ziín moutor baade házot aibó, koboror mazé házot aibó, pulsiratot házot aibó, moidane maácoror mazé házot aibó. Ajez manúic, beggúnottu bekuf manúic, beggúnottu mojbur manúic, beggúnottu nadan manúic uba. Zibáye zindigir mazé nizor nofsóre tebá goré, mone zeén hoó eén sole, hóahicate nofsani fura gorónor mazé zibonoré céc gorí, cécottú zaiyóre Allar uore borosa gorí, وتمنى على الله, Allar uore borosa goré de hondilla, Allah Gaffaruz Zunub, Sattarul Uyub, Rahmanur Rahim. Allah rahám goríbou, Allaye de asé añáráre izzot dibou, Allah taala de asé añáráre izzotor zaga nosíb goríbou, en hoi Allar uore borosa goré. Kintu borosa goillé yó Allah taalattún ek asé adotullah ar ek asé kudrotullah. Adotullah ziyán asé, ar ekkán de asé kudrotullah. Allar kudrotor mazé manúic íba zeén goríbou gorók goi, Allattú izzot dito mone hoilé Allar iccá, beizzot goitto mone Allar iccá. Mogor adotullah mazé yían nái. Ze maincé duniyair mazé naformani goijjé, beca beci hotte zabosi gorí felaiyé, ítarare izzot don. Híyan de asé adotullah nái, Allar adot óilde zetará zeddúr húsuri goijjé, héddur fozzó sáza hámoka hái zaibou. Hétolla duniya yían hoi dinna ekkán cóndo dinna zindigi. Duniya yíanor mazé zettót mazé añárar olfo dinor háyat yían zettót mazé céc ói zaibou goi. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Añárar zettót mazé ajol aái zaibou goi, ek sekon age yó no gorí, ek sekon fise yó no gorí. Cómot mutabek zagói foribóu. Mogor añára zodi duniyair mazé bura amol goijjí de óile thíkana bura ói zaibou goi, bála amol goijjí de óile thíkana bála zagat foóñsi zaibou goi. Zendilla kiti laga de héçe, zetará alu kiti goré alu faibóu, moris kiti goillé moris faibóu, felu kiti goillé felu fa. يا أيها الدنيا مزرعة الآخرة. Duniyai hoó de yían ahérotor keti, yíanor mazé añára duniyait háyate zindigir mazé ziín lagaiyum, moronor baade híin faiyum de. Hétolla háyat yían zendilla gorí háçaiyum, zebábe háçaiyum, céc ói zaibou goi. Zetará fañs októ nomás fori, Kuranore samne di, hádisore samne di zibon gorer, tará ahératot abadul abad zindegi ziyán asé, yíanor mazé ijjotor zindegi, cántir zindegi, aramor zindegi faibo. Ar zetará duniya yíanore nizor manca motabek haçá, tará ahérator mazé zai, koboror mazé zaiyóre ocántir zindegi, perecanir zindegi, afsusor zindegi bade kessú no táibo. Hétolla añára háyat yíanore, olfo háyat, háyat de hoitto Rosulor ummotor háyat, yíanore añára hísab gorí zodi háçaidde óite gile, moutor fore abadul abad háyat ziyán asé, yíanor mazé añára ekkán ijjotor zindigir de asé ekkán sit faiyum, añára de asé ijjotor zindigi gorí fariyum. Hétolla ze zeddúr fari héddúr muúmot zindigi asé de yíanor mazé touba estegfar gorí Allar torof mutuwajjo ói, nizor nofsore fissá felai Kuran hádis muúntu di añára de asé Islami zindigi gorí duniyattú jonnoti boni zai faribár toufik dan gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.